В вольной борьбе победу одержал Владимир Болтунов, Осинский район, будет бороться за бронзовую медаль нашего турнира.